Selanjutnya, sambutan yang kita tunggu-tunggu dari bapak kita semua, guru kita semua, beliau Al-Mukarram Kiai Haji Fahmi Abdul Haq Zaini, Wakil Bupati Kabupaten Probolinggo. Kepada beliau kami haturkan. Allahumma shalli ala Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi bi ni'matihi tatimmus. Wassalatu wassalamu ala sayyidis sadat wa ala alihi wa ashabihi ahlil fadaili wal karamat. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir, Rabbi tammim bil khair. Al mukarramun wal muhtaramun, para alem, para ulama, para kiai, para asatidz, para guru-guru ngaji, para seppo, para tokoh masyarakat, wa nakhussu bidzikri Sayyidil Akh Al Ustadz Muhammad Ruslan, S.Ki., Khadimul Majlis Ar-Raudhah. Tor jhughân penceramah kita pada malam hari ini, Kiai Haji Abdul Wahid Nahrawi, sè rabuipon dhâri Situbondo, bân jhughân Kiai Haji Muhammad Zainal Abidin sè dhâri Keraksan. Ngèrèng kita du'aaghi semoga beliau-beliau keparengan lancar, keparengan selamet dalam perjalanan, sehingga bisa dâpa' è ka'ènto, tor bisa nyampayaghi, ngara'aghi kaulâ bân para ajunan untuk senantiasa bâdâ è dâlem jhâlân sè èridhoi sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tor jhughân jhâlân sè ampon èburukkaghi sareng Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, amin, ya rabbal alamin. Ta' loppa sè bhâdhân kaulâ molja'aghi Sohibul Bait, Bapak Usin sareng sadhâjâ keluarga besarèpon, tor jhughân Haji Beni Ricardo. Bâdâ, Pak, tèngghina? Oh, songkan ya, pon. Kepala Desa Sumber Kerang sè teppa' ta' patè sehat, ngara anginna teppa' ta' patè nyaman, ngèla. Anginna teppa' ta' patè nyaman, mon bica'èpon ri'-bâri' dhân kaulâ ka Tegal Siwalan bâk osom man-koman, ca'èpon, èngghi. Osom. Ngèrèng padâ nyo'on, semoga man-komanna ka'ènto dhuli lastarè. Dhuli lastarè. Jhâ' rèng bhâbâng man-koman, bhâko capo' ojhân, pah palang ka'ènto para rabu. Bân ta' loppa dâ' ka Bapak Zainullah, Ketua Panitia, sareng sadhâjâ panitia milad ke-10 Majelis Shalawat Ar-Raudhah. Bân ta' loppa dâ' ka Jam'iyah Hadrah Ar-Raudhah yang tadi sudah memberikan penampilan yang sangat luar biasa. Tepuk tangan dulu untuk adik-adik kita, gitu. Bân tanto ta' loppa para ajunan, para hadirin, para rabu, para bhâlâ tatangghâ, jamaah shalawat Majlis Ar-Raudhah. Samoghâ'â sadhâjâ kaparèngan rahmat dhâri Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillahirabbil alamin. Langkong dhimèn ngèrèng kaulâ bân para ajunan sanantiyasa ngatorraghi sokkor dâ' ka hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala. È ka'dimma malem arè samangkèn, kaulâ bân para ajunan ghi' terros kaparèngan nè'mat. Èngghi nè'mat sè aropa'aghi nè'mat sehat, nè'mat sempat, saèngghâ kaulâ bân para ajunan terros bisa ngèstowaghi, ngèrèng bân hadir è dhâlem rutinan Majelis Salawat Ar-Raudhah yang malam hari ini sekaligus memperingati hari lahir ke-10-nya. Semoga di usia yang telah mencapai 10 tahun, Majelis Salawat Ar-Raudhah senantiasa mendapatkan perlindungan dari Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala, senantiasa mendapatkan kemudahan-kemudahan dari Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala, bân terros èpaghâmpang kaangghuy abhâkta kaulâ sareng para ajunan nyemma' dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saèngghâ kaulâ bân para ajunan ongghu-ongghu bisa ngaollè syafaat dâri Ghustè Kanjeng Nabi, bhâghus dâlem kaodi'ân ghi' neng è dhunnya, langkong-langkong dhâggi' manabi ampon abâli acabis dâ' ka hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya rabbal alamin. Salawat tor salam ngèrèng terros kita atorraghi dâ' ka Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta seluruh keluarga, sahabat, dan para penerus perjuangannya. Para rabu, para hadir sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Sabellunna tor-mator, bhâdhân kaulâ sè partama terro nyo'ona pangapora sè sobung bâtessa. Karna bhâdhân kaulâ ta' bisa ngèrèng acara ka'ènto sampè' lastarè. Lastarè ka'ènto dhân kaulâ terrosa langsung pamit karna kodhu ngallè ka daerah bârâ'. Teppa' paju ka'ènto para rabu. Dhâddhi, bânnè kèng terro èstona ngèrèngnga sampè' samporna, tapè kadhi ponapa, masih ada tugas-tugas lain. Ananging dhân kaulâ tentu sè partama ingin mengucapkan selamat dan sukses kepada Majelis Salawat Ar-Raudhah pimpinan Ustadz Muhammad Ruslan S.Ki. Beliau ka'ènto para rabu ghuru bhâdhân kaulâ. Dhân kaulâ dhimèn mondhuk neng è Sayyid Hamid Al-Habsyi, sekolah diniyah sareng ngajhi ka'ènto ajhâr ka beliau. Dhâddhi, samangkèn beliau ropana ngettessa, dâ' remma sabbhân sè èajhâri bân ko', bâ' ghi' bisa'a kadhiyâ sè ka'ènto para rabu. Tapè tinggal, jhâ' rèng nyama, ponapa, santrè, dhân kaulâ ka'ènto samangkèn tidak dalam kerangka apapun, ponapa polè menggurui. Dhân kaulâ tanto ta' terro abhujâ'na aèng tasè'. Ta' terro abhujâ'na aèng tasè'. Kadhi ponapa jhâ' rèng dhân kaulâ dhimèn ollèna èlmo ka'ènto dâri Ustadz Muhammad Ruslan salah satunya. Dhâddhi, panjhennengngan sè matoro' pottra-pottrè kaangghuy ngajhi dâ' ka Ustadz Ruslan, ta' manabi kobâtèr, ta' manabi mangmang, ta' manabi ragu. Salah satu contoh hasil didikannya èngghi bhâdhân kaulâ ka'ènto. Meskipun bhâdhân kaulâ ka'ènto bâk meller, para rabu. Meskipun bhâdhân kaulâ bâk meller, saporana Ustadz ka'ènto. Èngghi manabi ta' asapora è adâ'na panjhennengngan kan bâk todus asapora ka ghuru ka'ènto, para rabu. Tinggal asaporana èngghi ka'ènto. Èngghi, tanto para rabu, salaèn ka'ènto, karna ghellâ' ampon èsebbhut mènangka bâkkèl dâri pamarènta ca'èpon. Bapa'en panjhennengngan sadhâjâ nomer 2 è Probolinggo. Dhâddhi, tanto atas nama pemerintah Kabupaten Probolinggo, kami juga sangat berterima kasih dan mengapresiasi atas segala usaha dan upaya Majelis Salawat Ar-Raudhah untuk terus bisa mensyiarkan, untuk terus bisa mengajak masyarakat kaangghuy lebbi kennal, kaangghuy lebbi onèng, kaangghuy nyemma' dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tanto usaha-usaha kadhi ka'ènto yang telah berjalan 10 tahun lamanya bukan usaha yang mudah, yang gampang. 10 taon ka'ènto bâkto sè lanjhâng, para rabu. Bâkto sè lanjhâng. Mèlana atas segala ikhtiar upaya perjuangan kaangghuy terros bisa masemma' masyarakat lebbi onèng, lebbi cinta, lebbi mampu kaangghuy alaksana'aghi ponapa sè ampon èburukaghi sareng Ghustè Kanjeng Nabi. Kami semua atas nama pemerintah Kabupaten Probolinggo berterima kasih yang setinggi-tingginya. Tanto juga kami berharap, karena majelis ka'ènto mènangka sè ampon èkasebbhut juga majelis shalawat. Majelis shalawat ka'ènto tanto majelis yang di mana kemudian asma-asma bân burughân-burughân sareng sadhâjâ ponapa sè ampon èlalampannaghi sareng Ghustè Kanjeng Nabi disampaikan, ngèrèng ponapa polè samangkèn kalerressan teppa'a sareng dengan bulan Rabiul Awal, bulan kelahiran Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kaulâ bân para ajunan untuk terus bisa mengupayakan, mengusahakan ponapa sè ampon èlalampani ka'ènto harus mulai kita laksanakan dalam kehidupan sehari-hari. Jangan sampai dalam acara-acara semacam ini hanya berhenti dalam perayaan-perayaan saja. Tentu tidak seperti itu yang kita inginkan. Yang kita inginkan adalah bagaimana kemudian dalam perayaan-perayaan ikut serta memeriahkan bulan kelahiran Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kaulâ bân para ajunan bisa sajân semma' bân bisa ongghu-ongghu cinta, sokor-sokor kaulâ bân para ajunan bisa menjadi umat yang dibanggakan oleh Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aponapa para rabu, karena bâdâ sèttong dhâbu, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa ma kanallahu liyu'adzibahum wa anta fihim, wa ma kanallahu mu'adzibahum wa hum yastaghfirun." Dhâbuna Ghustè Allah, Ghustè Allah ka'ènto ta' kèra matoron adzâb dâ' ka sèttong orèng otabâ sèttong kennengngan, sèttong dhaèra bân sapètorotta, manabi neng kennengngan ka'ènto ghi' bâdâ Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Samangkèn Ghustè Kanjeng Nabi lakar secara fisik sudah tidak bersama-sama dengan kita. Tapi secara ruhani, kaulâ bân para ajunan yakin seyakin-yakinnya bahwa Ghustè Kanjeng Nabi akan senantiasa kita hidupkan dalam hati-hati dan sanubari-sanubari kita. Samoghâ kaulâ bân para ajunan dimudahkan oleh Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saèngghâ manabi kita ampon bisa menghidupkan kecintaan kita dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi, insyaallah kita akan termasuk menjadi golongan yang mendapatkan perlindungan dari Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nangèng para rabu, orèng manabi lakar ongghu-ongghu senneng ka'ènto ta' bisa ghun sakadâr ponapa, mengekspresikan. Memang bentuk dari ekspresi kecintaan itu bermacam-macam. Di antaranya adalah kemeriahan untuk ikut melaksanakan acara-acara maulid. Tapi lebih dari itu, èstona bâdâ sèttong pepatah Arab sè adhâbu, "Innal muhib liman yuhib muti'u." Orèng ka'ènto mon ongghu-ongghu senneng, mon ongghu-ongghu cinta, mon ongghu-ongghu lebur dâ' ka sè èkasennengngè, muti'u, ka'ènto kodhu ro'-toro' oca'. Nah, samangkèn ka'ènto kalerressan asareng dengan momentum bulan kelahiran Baginda. Oleh karena itu, ngèrèng kaulâ bân para ajunan juga dalam momentum bulan ini ongghu-ongghu bisa aniyataghi kaangghuy mulai bisa melaksanakan ponapa sè ampon ècontowaghi, ponapa sè ampon èburukaghi sareng Ghustè Kanjeng Nabi. Ta' manabi pot-repot. Manabi taghâr kodhu apal Qur'an, kadhiyâ Ustadz Muhammad Ruslan ka'ènto, oh, lanjhâng. Urusna bâk lanjhâng, para rabu. Kaulâ bân para ajunan ka'ènto nyarè sè pangghâmpang bisaos. Nyarè sè pangghâmpang. Ngèrèng manabi sè ri'-bâri'ân selama sebelum bulan Maulid ghi' ta' patè bisa kaangghuy ro-nèro, kaangghuy alaksana'aghi kon-pakonna Ghustè Kanjeng Nabi, maka niyattaghi molaè malem samangkèn kaangghuy bisa ro-nèro ponapa sè ampon èburukkaghi. Dari hal-hal yang kecil, dari hal-hal yang sangat sederhana. Jhâ' amèmpè kaulâ bân para ajunan bisa melaksanakan hal-hal yang besar, tapi bahkan langkah kecil pun tidak mulai diambil. Oleh karena itu, ngèrèng, dalam momentum ini, kaulâ terutama para rabu, ka bhâdhân kaulâ dhibi'. Karena èstona para rabu, orèng neng posisi kadhi bhâdhân kaulâ ka'ènto pantessa lebbi ponapa? Lebbi pas kaangghuy mèrengngaghi atèmbhâng nyampayaghi. Karena è posisi pimpinan ka'ènto harusnya lebih banyak mendengar daripada menyampaikan. Barangkali dengan lebih mendengar, pimpinan-pimpinan ka'ènto bisa lebih memahami, bisa lebih mengetahui persoalan-persoalan dan harapan-harapan juga aspirasi-aspirasi masyarakat. Manabi ghun terros pa'-madâpa' ka'ènto ta' ghellem ngèdingngaghi bâk palang ka'ènto. Mèlana dhân kaulâ èstona tako' kaangghuy tor-mator. Ponapa polè ètengalè ka'ènto pas tor-mator, kennengnganna bâdâ è attas, ghenna' bân jhâjhâna, panjhennengngan sobung. Panjhennengngan sobung. Dhâddhi, èstona dhân kaulâ bâk tako'. Aponapa? Karena bâdâ dhâbu, "Kabura maqtan indallahi an taqulu ma la taf'alun." Orèng ka'ènto manabi ghun bisa pa'-madâpa', ta' bisa alakonè dhibi', ollè ancaman duka dâri Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mèlana sè pa'-madâpa' bâdâ è adâ' ka'ènto para rabu, èstona ancamna lebbiyân dâri sè ngèdingngaghi sè bâdâ è bâbâ. Mèlana manabi samangkèn ghi' neng è dhunnya berkatta ta' padâ, jhâjhâna ta' padâ, ènomma ta' padâ, èngghi neng è dhunnya. Tapè tanggung jawab pagghi' ka'ènto lebbi berrâ' ètèmbhâng sè bâdâ neng è bâbâ. Mèlana terros du'aaghi samoghâ sè sadhâjâ sè bâdâ è attas ka'ènto kaparèngan mampu, kaparèngan ghâmpang, kaparèngan bisa, dan kaparèngan sabbhâr kaangghuy bisa melaksanakan ponapa sè ampon disampaikan dâ' ka para panjhennengngan sadhâjâ para rabu. Untuk itu, ngèrèng, ponapa kita mulai sejak malam hari ini. Sè pangghâmpang bisaos yang tidak perlu bersusah payah. Èngghi lastarè ka'ènto pastè kan sadhâjâ paya. Sadhâjâ bhâkal istirahat. Tapè ngèrèng mompong ghi' bulân Molod. Asarèn ka'ènto para rabu jhâ' ghun sakadhâr karna paya, tapè kita mulai berusaha. Kadhi ponapa sè atanya? Kadhi ponapa Kanjeng Nabi ka'ènto manabi asarèn? Ternyata ca'èpon para ulama, para rabu, beberapa menjelaskan Kanjeng Nabi ka'ènto manabi asarèn aolo ka dâjâ pas adhep ka bârâ'. Mèrèng. Mèrèng. Mungkin mulai malam hari ini, manabi ta' patè bisa aolo ka bârâ', adhep ka bârâ', aolo ka dâjâ ka'ènto, karna aromasa tako' dhâddhi enga' mayyit. Nah. Èngghi ngèrèng, manabi ta' bisa sabbhân malem, palèng bhunten, dâlem sabulân ka'ènto dilakukan beberapa kali. Niat dengan sadar kaangghuy molaè hormat, kaangghuy molaè alaksana'aghi ponapa sè ampon èburukkaghi sareng Ghustè Kanjeng Nabi. Tapè ternyata para rabu, sadhâjâ ponapa sè èlaksana'aghi Ghustè Kanjeng Nabi ka'ènto bânnè sobung manfaatta. Misalkan bab asarèn bisaos. Bab asarèn bisaos ka'ènto ternyata menurut penelitian, orèng manabi asarèn aolo ka dâjâ adhep ka bârâ' ka'ènto para rabu, Jantongnga ka'ènto lebbi sehat ètèmbhâng orèng sè adhep ka tèmor, sè napang, otabâ sè ponapa? Ponapa nyamana tengkurep itu? Apa namanya? Tengkurep. Hah? Nyorkep. Aponapa? Karena jantung ka'ènto tidak mendapatkan tekanan, sehingga bisa menjadi lebih sehat. Dhâddhi, ternyata sadhâjâ sè èlaksana'aghi ka'ènto bâdâ manfaatta. Bâdâ manfaatta. Ngèrèng. Molaè samangkèn mungkin mè' ghi' bâdâ, tapè ghi' bhuru karna èngghi jhâ' patè nyala'aghi dhâng kaulâ panjhennengngan. Jhâ' rèng Tad Ruslan ghi' bhuru sè ngajhâk adhâ'âr jheng-manjheng ka'ènto para rabu. Èngghi manabi sè ghi' bâdâ ngènom sambi ajhâlân ka'ènto para rabu. Cè' saporana. Ngèrèng sè pang-ghâmpang bisaos, sè ta' parlo usaha-usaha berrâ' ka'issa. Èngghi molaè lagghu' mungkin atau mulai malam hari ini. Manabi ta' bisa ros-terrosan, iyâ mon ros-terrosan jhâ' rèng kadhâng teppa' alako sambi teppa' ajhâlân anu. Èngghi palèng bhunten è dhâlem sabulân molod ka'ènto. Ta' bisa sabulân molod, èngghi samènggu bisaos. Samènggu bisa. Èngghi manabi ngènom, alèngghi. Manabi ngènom, alèngghi. Tapè niyattaghi secara sadar bahwa teppa' ngènom alèngghi, teppa' asarèn ka'ènto, lakar niyat kaangghuy nyonto Ghustè Kanjeng Nabi. Nah, perlahan, setapak demi setapak, selangkah demi selangkah. Manabi kaulâ bân para ajunan ka'ènto bisa malaksanakan ponapa sè ampon dhâddhi buruk, nah, maka insyaallah èpaghâmpang kaangghuy bisa molaè alaksana'aghi pakonan-pakonan sè râ'-berrâ'. Alakonan. Èngghi manabi ri'-bâri'en mungkin ampon molaè bâ-kaloppaè, ongghâ ka mosolla, ongghâ ka masjid, ta' patè ngurus ngangghuy soko kanan napa soko sè kacèr, èngghi molaè samangkèn ngèrèng ngangghuy soko sè kanan, manabi ongghâ ka mosolla otabâ masjid, toron ngangghuy sè kacèr, bân sapètorotta, bân sapètorotta. Bân ca'èpon ru-ghuru, èstona ketika kita sudah mulai melaksanakan ponapa sè ampon dhâddhi burukna ka'ènto, meskipun hanya sekedar ongghâ ngangghuy soko kanan, toron ngangghuy soko kacèr dhâri masjid otabâ mosolla, itu tidak hanya sekedar menjadi langkah, tapi gerakan itu adalah gerakan bukti kecintaan kita ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga ketika ampon dâpa', itu semua kemudian akan menjadi amal-amal yang mudah-mudahan diterima oleh Allah dan mudah-mudahan juga bisa membanggakan dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bân tanto ketika seluruh masyarakat kemudian bergerak bersama-sama untuk mulai bisa berjalan seiring dengan apa yang sudah diajarkan oleh Ghustè Kanjeng Nabi, maka insyaallah kemajuan-kemajuan akan kita mudah untuk dapatkan. Karena ka'ènto bânnè jhânjhina bhâdhân kaulâ, tapè ka'ènto ampon dhâddhi jhânjhina Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala sè èdhâbuwâghi, "Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhbibkumullaha wa yaghfir lakum dzunubakum." Ghustè Allah madhâbu, "Qul in kuntum," Nabi kaulâ sareng para ajunan ongghu-ongghu cinta dâ' ka Ghustè Allah, "fattabi'uni," maka èpakon kaangghuy ro'ca' alaksana'aghi ponapa sè ampon dhâddhi burukna Ghustè Kanjeng Nabi. Manabi ampon bisa saka'ènto, "yuhbibkumullah," maka Allah bhâkal mencintai, akan menyayangi. Nah, manabi ampon ècintai sareng èsayangè ka'ènto, apa yang tidak akan kita dapatkan? Manabi cintana Ghustè Allah ampon èkaollè, maka insyaallah sadhâjâ secara otomatis. Jhâ' rèng-ngèrèng, kaulâ bân para ajunan ka'ènto manabi maos Tahlil ka'issa', "Lillahi mulkus samawati wa ma fil ard." Otabâ, "Lahu mulkus samawati wal ard." Ka'ènto diyakini betul bahwa ketika mator sama jhâ' yèn ongghuna sadhâjâ sè bâdâ è bâbâna langngè' bân è attassa bhumè ka'ènto Ghustè Allah sè ngator. Maka payakin, para rabu, payakin, insyaallah ketika keyakinan itu sudah kita dapatkan, insyaallah, maka kemudian hal-hal sakadhâng sè dhâddhi penghalang antara kita dengan doa-doa kita, kaulâ bân para ajunan ghi' korang yakin dengan apa yang kita mohonkan, dengan apa yang kita sampaikan. Padahal Ghustè Allah ka'ènto dalam salah satu hadis qudsinya madhâbu bahwa Ghustè Allah ka'ènto sesuai dengan apa yang disangkakan hambanya kepada Ghustè Allah. Manabi nyangkana bhâghus, bhâkal èparèngè bhâghus. Manabi nyangkana ta' patè yakin, èngghi saka'ènto pon. Dimèlana ngèrèng dengan majelis-majelis semacam ini, semoga semakin bisa menumbuhkan kepercayaan kita, menumbuhkan ketaatan kita, menumbuhkan kecintaan kita dâ' ka Ghustè Allah, dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi, sehingga kita semua akan menjadi hamba-hamba yang beruntung, dan kemudian tidak hanya diri kita, keluarga kita, lingkungan kita, dan seterusnya betul-betul akan senantiasa mendapatkan penjagaan dan perlindungan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungkin saka'dinto para rabu, sekali lagi kami secara pribadi dan atas nama pemerintah Kabupaten Probolinggo mengucapkan selamat dan sukses atas milad ke-10 Majelis Ar-Raudhah. Semoga majelis ini senantiasa dimudahkan untuk istiqomah mensyiarkan, mengajak masyarakat Sumber Kerang dan sekitarnya untuk terus berada dalam jalan Allah dan jalan yang dicintai oleh Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan juga seluruh jamaahnya juga dimudahkan segala hajat-hajatnya, baik hajat-hajat dunia, lebih-lebih hajat akhiratnya. Sè sakè' semoga èdhuli bârâs. Sè andi' otang semoga èdhuli pona. Po, ma' cè' lanjhângnga, amin. Kèng jhâ' aotangan polè. Tapè ta' ponapa para rabu, cè' rèng kaulâ jhughân andi' otang jhughân. Kèng ampon, jhâ' sa-biyasa'aghi ngènta. Mon andi' otang, serraè, jhâ' sampè' ta' serraè ka'ènto catet. Bân tanto ponapa sè ampon andi' pottra, samoghâ pottrana èpadhâddhiyâ pottra sè saleh otabâ salehah. Sè ghi' ta' ngaghungè pottra, samoghâ èpaghâmpanga kaangghuy dhuli ngaollè pottra. Sè ghi' ta' tatemmo bân jhudhu, samoghâ dhuli katemmo jhudhu. Sè ampon ajhudhu, samoghâ personil. Sè ampon ajhudhu, semoga senantiasa dikaruniai keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Bân ka'ènto personil-personil ka'ènto bâdâ'ân sè ghi' ta' paju. Èngghi, bâdâ'ân. Ngèrèng pèlè, manabi bâdâ pottrana panjhennengngan sè anu ka'ènto pèlè. Saka'dinto para rabu, sè bhâdhân kaulâ bisa atorraghi, sakalèyan aghi' nyo'ona pangapora sè sobung bâtessa. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malar moghâ ponapa sè èsambhâjâng.